Imi hamoos duni buat ne'e? Presiza alterasaun, Exelénsia? Ou revogasaun? Hamoos totál, kan sá? Hamoos totál. Fó rona hamoos totál, ha'u la iha problema. Signifika Povu la husu mai ha'u atu simu osan. Mai atu korrije hahalok ne'ebé atu tebes estraga hotu osan Estadu nian ne'e. Tempu ona revogasaun, Exelénsia. Kuandu buat ida lei ne'e ba iha Parlamentu, la ha'u la'ós membru Parlamentu. Maibé Exelénsia apoia? Tanba sá mak ha'u la apoia? Lori ida prezidente halo konferénsia kona-ba nova jerasaun, ha'u bá ko'alia ne'ebá, buat la iha ne'ebá ida. Ha'u temi, povu la'ós hili ha'u mai fali ne'e atu simu osan. Povu hili mai atu korrije hahalok la di'ak ne'ebé governu uluk soe hela mai. 65 milhões de BNDES, relatóriu de'it, de'it katak hotu tiha ona, selu ona 35 milhões, bá buka, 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 BNDES iha ne'ebé, bá husu fali PAM sira, sira sei ongoing, entaun imi selu tiha ona. Sira 30 milhões la fó fila ba kofre Estadu, bá buka, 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 hetan fali iha banku. 700 metros de estrada, 5 milhões de dólares. 5 quilómetros, 21 milhões de dólares. Ne'e ha'u mak, ei, não, você não. Ne'e fallansu nian. Hã? Ne'e fallansu sira-nian. Fallansu sira-ne'e. Fallansu husi nonu governu tanba nia tama, nia taka buat sira-ne'e.